fat balo atule chudo uji de fo ifaingo le tayao ya wangai fo le tanto pa le bele na na malo longa le tayao watoi le fat balo de fo ifaingo le fi a tayao yo shite belo toi mau ya ona to ambadia le ole Fonotaga de pa le bele ya le na malo longa de tayao tu fa ta fa tu ya mo follow fa tu le tutu o mo ranga de day alau le jopo le bisia ia i le tātou tiro i la to foi ia whapena o na mai mo mai ia i atu no mo mau matapu i a
te whasisilatu ato e amatalia nei tau manga al fono au whaitu la fono. Wa sao ialo le tautenga e ala tani ngā sua sa alo atu e pa i ol Palemene ma le tātou maota. Whaftai le atua lana whawai, ua mawai se whasiri ngā malosi, mo le whaawawina o le tātou ngā ruenga. E whatati ese tau manga le malolonga o le tae au, ua mai asau no le sui usufono mo sa ngā ngatas. Le avano nei mo seisi sui mamalu e fia sauno. Lau fionga. Ia, o lea ua mawatu, o lea ua sau ni mai le sau le fionga ile. Min sta langolango le tanga luenga tupe, ia o le sui foi mai satu paitea. Ia sauno ia lau fionga manuia sauno. O le vi inga ile kua i mea upiko alunga. Male manguia i le lalolangi. Ia, sei o vai peina al sauno anga le fionga le min stao, o le sui min sta langolango. Sei tula i mea lau fionga te min stao tupe. Patai, e avanua lau fionga le fonga petalai. Tula ia male angang alo alo. A sa musu laba e labe ile. Ola sanga tu musu ale sui faipule a sanga tasi. Ona e ole ala tu lai. Ole mta opula valea manatu ua tolu le faa ia sui foi ol Palemene ua sau noa iai. Ma fesiringia o feme o iai ia folfolanga al fainga malo e ai se ame wale atangia i tono tato a tala patau o tupe o lo tano ina ai abatu pea se a fa malam lamanga manatu ia ia le taimi o le malo e tali ai o le anganga ne te i foi wa toila nga mai awana ingalo tato maota pato atolu sfufitu nei oaso talon tu la mai fa nga malo sa mai fo itono malana na batau e lima tau sanga e patino ai le na batau atono le foi woto sisila ile tato tala fa tau au tu tupe mua ia wana onai baenga o lo tu ina tu ai ai manatu e ai mafu anga ile mpai ona tu o mai ai ite tau sanga tala fa tau au tu pese tau sanga stasi ona le tape nanga o ta ialam fa infa mai yo le aunga leo tu la yatu no fionga le fong petalai mal fa alo Alo sau no lo fionga min sta tupe ia o le wa fonga manino le maota ele lei foi le o se fa manatu foi nisi foi sui e fa mo a fere vaenga ia male vai li o le sau no manino ele fionga le min sta tupe ia o le wa amale tali manino tatu fa tali time e fola mai ai tali manino le malo ia tu sa foi o for sanga wa mai ona sau no e sui malu mot fa tai ai tu la mai lo fionga sui malu da o fionga le min sta lang tanga le tupe fa wa sau no Ngaku lea ua mai a pale au le kalingo sua. Mar kaukenga pa i al mauka. Kad kongu foi ua maua se whaasilinga malos. Ua ali whaua winga le kako ngā luenga. Ai oli vi inga ile akua i mea upiko alunga. Male manguia ile nalolangi. Oli fina ngalo alofa i kangaka. Ole upu e wha mamafainga alofa i tangata. Whafka iaku i lau fionga ili, whafka lai, mo le wangoa o ngei ku malo. E wha leo ai foi, se sao, ia awa, le kala whaka kau au kuar kupe, lua o, lua lima, lua o, lua ongo, ua felafo ai ngei le mauka. Lo i ku malo pele saku paikea. Se kaimi onga uafe aku lea awa lau kapua inga. Ai mangaku kapua ibaya man manguia. Se i fai lau whakauwaa
me moli la o koko fa o le launga mua arka ko iku malo awale ngai pa ya inga longa sful malvat a o le launga mua alo o ko sui fai pule ile mau ka fongo mali Palemene o Samoa o le vi inga lava mali fafikai le akua le fai kikea pe o nga veai la wafionga il fonga fika lai e fai mo kako sui o lea ua e fakai le mua le kai au ma mamoli la palapa o malo ua le kako kaulanga fafikai le akua ua lunga le lei malonga alofa o longa manga malonga malos ua mafai ai o nga kai au fisila fai le kai au ile lange mama le soifua lau le lei o sui usufongo mamalu o le Palemene ai maise o le ngi maok na fionga ile fonga fikalai ua pa ia le kai au pa ia ua mamalu le aso mamalu awa pa ia le akua nga faia le kai au ma le aso ngai ua pa ia mamalu ai le maoka ma le fonga usua Samoa ua e maoka kau ave le maoka fongo i kia fau o le maoka o kupu makamali o le lawa o falu polu o kofinga o le maoka foi o le ka ngā mamangu ma le filinga afa Samoa o le maoka ua kulu i kau ua soo o ngā kaiao a o le maoka foi e lau i le kōwha mangingo ma le whau kau kanga lolo ai pou le wha keu siano a wā le akua ua wha vai ai Samoa mga kure ngai kumalo o le siapo ua maea o ngā mamangu whasolo o le fala ua maea la langa ma fola i luma o le ngaluenga maea ea sa whika i kunga iai o ka koukua a ma makua ua whai ilangi le kuringa sia ma ua lango mau mai kia sa lau fionga i le fonga lai mai ka waku i wha maunga sa awai le udwa i whai pule o le ngai ku malo le ko whai le vai malai ya honorable asiata lango i le udwa i Palemene ma le udwa i ka pengeka Samoa i le kasi iwa o makasi ma sa vea foi o ia ma ming ska o whakoanga e mi mika ai le ngai ku malo a wā sa iai no lako whai pule i le amakanga le Palemene ma le ka pengeka a o sa ong yaku lo ka kou malo ku ko kasi mo Samoa i le kasi iwa ongo se folu malelua na wa fionga i le fonga lai kawia ingo kaia pulaa o kairolo mau fa ia kula o ia sa mau fa kulo le paia mawalunga le mau ka fongei fa kulo waku lau fionga le fonga fikalai mar sui fonga fikalai avaku fa mangyanga ringai ku malo ia manguia lo o lua kulai mai o wale fa foinga o le maoka Samoa fa kulo waku i lau fionga le li Palemene lau sunga i le lauli ale mali e koa ulo e mai moa kapu ai mai yaku mau onga sailinga makangi wa lo soifua malo loinga kakalo ringai ku malo ia ko mangu
mau al fa malolonga ma koe fa foisia lo malos i le kingo le ma fau ai fa sili ai le nganga fa kulo waku le lua sase lua fionga i sui Palemene le mamalu ar kapengeka ma sui mingska fa kulo waku le ngai ku le mat le fio lau fionga le kai yo le ku ngai lau fionga le koi rukai ar maoka lau sunga kui la epa sai lele malia le ngoi papea lau fionga sui kai lau fionga le sao nga fa piko aya le mamalu sui usufongo o le Palemene fa kulo wak foi lau fionga le fai lau kusi ma le mamalu ar kako official fongo fa malo fai or faiva ma lo le ngalu lui kau koing o le mok fa kulo wak foi kupu mai ia fionga i faru lungo makanga luenga malo makanga luenga ku maoki malo ngalu lui o ko faiva lava e manguia ma malo siai le malo maleku yo o ko faiva a lofia ao fa kulo foi pa io Samoa o mafai o ka ko fa kasi de ngai kai ao fa kulo waku te kapuainga leo ma malu ar ka ko malo la fionga kui maleli fango ma le koa sua lau vi le lua malo masiof fa kulo waku do ko sa se kon na fionga i sui o fongo sui ko fia mo ko farkua fa kulo waku le ofisa fa masinga le fio le fa masinga sili ma le mamalu o li ma kamai kai fa masinga fionga le presidente fa pea le mamalu fa masingo o fangua maswaf fa kulo wak foi le kapuinga Samoa paia wa kama mainga o ainga makama pule ongo mali fale fa ko moa iku au mala kaua ainga kai mali ko o le foa la wa fionga ile fon fikalai ele vai le fala oko wa le fainga malo ka ko uso sai fakulo ile fio la fionga ile ko vansili male ko vanga lukenga la fionga il preskenge mal singa ko ar mok la fionga ile fongo fikalai mama ka lua mal malu fainga malo paia wa sua mal vai fangua fo mai kulangi sa ole male laungiu sa lua fio mapu fio de la au amokasi mafakui le mamalu ko o faleu la kawaiku mal faleu la kau kangaka maupu le mangua kele o paianga kapuainga Samoa mai le kai sama o le kui mangua se ia paia le kai ula o ngā whangua makawilo ai mangua malo fai mai nga emo ai le wila lau le lei i makangiu whengai maleaka malayola mga whaanga fale mauku ang yangi wao ai Samoa i le kala le lei a le akua ua mafua ai le kai ao le ngei whakulau kwai le sau whainga we kale sia kersiango e fia i kokongo sio ka kou akungo wainga sale vi lo la kou fango ngo mangu ile kua ila o kou ngaluenga fa o sikaulanga au wa se mangui o Samoa mo nga kangaka ngu na fionga ile fonga fikalai ngo mai lea
le ngai ku malo e faali se mangak ile kala whakakau au kuar kupe lua o lua lima lua o luongo mua o ngau mamori aku le whafkai o ngai ku malo lau fionga le ming ska kupe lau fionga muripola ngalosa whapea kamai kai ofisa sili sao le titi ma le makanga luenga kupe usai ma le ngaluenga fika sa whenga iai i le ku whakasia ma le whasoa soa inga o le kamau a inga o le akungu i longa kulanga e pei o ngai iai ngei mea mongi e le whaingo fie ngaluenga whafkai aku foi le kai fongo o le komiki o kupe i la o kou ngaluenga fika i le ngalua vayasu sa ka kou le momoe i le au maripou aua le wha kala ngoinga o le ngei kala le kupe whafkai foi maka ngaluenga i fia sa au ko va mai walo o kou sao i le kau wha mangi ngoinga o le kako kala le kupe ua wha malo whafkai lau fionga i le whongwhikalai onga o le kulanga o le ngei ku malo o le mingska lango kupe o le sui foi o le komiki o kupe o ke wha sila kuai ua lango inga makalia inga malosi ele ngei ku malo le kala whakakau ar kupe lua o lua lima lua o lua ongo longa o ke lenga e kesi ma le lua fiku pilionga lau fionga le whangwhikalai ngei spesili pe aisea ai mafuanga laiki ngei mua ua maika winga le ngei ku malo le sikia o le kamau ainga TDP mai le wha kesi ma le lua pasengi kausanga kaluai i le wha kesi ma le 5 pasengi wai ai ngei o lo wha lia ai le malosi nga ia o whainga wha pisingisi si ki o kulisi ai maise nga luenga ke kele o lo wha kupe re kako malo nga luenga i peio nga iai le makeki savalalo a kele pack house whakangoa ia lawa wha pea maripolo keki milionga ua wha kupu ai nga luenga ma fesoasoangi i le kamau ainga lua la wafionga whangawhikalai ua sikia kupe maua i ko kongo le akungu ua sikia kupe fuainga i le iwa se lau fas furkasi kesi ma le fiku milionga ma i le valu se lau iwa valu ngaiai e ka umai ai ua ngaru lue malu losi o kako kangaka ua whakele inga le whakawinga kangaka o loa spending ma ua le lei le kokonginga ma le awinga mai o la fonga le lei le system tax collection whaftai atu ai le ofisa o kupe maua revenue kolu ua sikia kupe mo kako i kumalo e ala lea i le sikia o polo keki o milionga kesi ma le valu milionga ua wha kupula ia ai le avangoa e pule ai ele iku malo a la kou fuafuanga ma polo keki e fia faya awa mangwia o la kou iku malo ma ua aki ngai lava ele iku malo le mangwia mo la kou kangaka ma mangingo ai o le polo keki ale malo e mo kangaka lau kele paule mea pei foi yonga saungo ia ingisio suis fongo ia ma kaiku ia muli ka iala mamangu lauki o lo whaka o komai i ka iala mole aki nga inga o Samoa PTS longa wha ua wha ikikia ai ka lafu o Samoa o se vaenga le leikeli
ua fai kiki ai le se fulu valu kesi ma le valu pasengi o le TDP mai le fast food markasi pasengi sa yai longa winga ua le koe fa lango Samoa ingi ngonga kupe kikeli ua kokongi ai kalafu i kaimi kakau longa winga ua kele ngaluenga kikele ua fa kupe inga so soangi mai fafu grants ai le ngonga kupe longa winga ua fausia le malo se lumangai e au ngoa mal fa lango kele po le fa mafa i ai kalafu lima ua fa popo so soangi mo kangaka makukua ma ainga vai si ki or pensiongi kangaka makukua fa pe kupe mo kangaka e yai manga onga fa pikoa fa ali ai leanga le lei male lofol malo mo onga kangaka ai maise o kangaka le kaualoa ongo ua le lei le pulenga male fa nga ingo kupe al malo ua nga o le kolu kesi male 5% o le GDP ile kupe pau fiscal deficit pe a fua ile pa keki ya koa e kasi kesi male fiku milionga falling mai ele over like kiki le kele fa alu al malo nga o nga luenga ka ua e fa alu ai kupe pe yo awala fale mai mapa pui karingalu ongi keu fa fainga luenga e ao nga mole lumanga ai le ongi kupe al fua e fa alia mai ai le kai le lei male pulenga fa keke or kako malo na wa fionga ile fonfikalai o mafu anga ia wa ka u ilunga ua lango ai ele ngei ku malo le kala fa ka war kupe ma moli akwai ngai manga onga laikia ale ngei ku malo na wa fionga ile mingskao se manga via lava wa yakuwa sikia kako kupe ngei ka sanga ole karingalu wa ngei ku malo ua manga omia le fisosoangi pe yonga si le fia le sikia ole swa sami ai mai sere la makia o ngei ku malo e o sor su ngami ya pangi mahawai ai afa kia kuai ngei ku malo pe yong si le fia sakpai kea e ka oko ile ala i sauki o mo e fa sanga sa o lava le me ka o le fault line o mafui e mafu ai sungan ile lu o iva ile sungami sa mali wai se kinga inga wa fia fo ile ngei ku malo ile ngalu kalo sangai malanga fa lalo la o fionga mingska o le wa umba kalangoa ile kama kai office o lo o yai le ngo saku paikea iko kongu o karingalu mo ngei kausanga la o fionga ile mingska o ngaluenga ko lua au wala ngalu o ngei ku malo e manga o mier ko eso so aku yuka ngo wakele nga solo ma relocate kangaka yuka ngalu inga lelele ai maise o le fefe pe a oso tsunami a ko e maua lava se fa poponga pe kailua kilomika wa lava le nga mo la kapaya inga kolu au wala il kolisio wesilianga ua kalo sanga mai ua makwale anga le wala manga mier ko e fai ma fa kale lei pe yong silafia o le kolisi le nga o le lua ai kolisi le ai kulangi o lo wa o nga i alo ma fa ngawi palau di lua palau di kolu masaku paikea lo wa o nga i fo i alo ma fa ngawi mai fa sali le anga ai o lo ngofo ai fo i ma papa o ai sunga i fai au fai a onga i ko kongo le lokoa o lo la ko fa o nga inga de ngai a wala fa mol moli o ko aku inga i lau fa soa nga o le kasi kilomika le o mio le wala la wa fionga i le fonfkalai o le fa muli
se fa makalanga se yo lili wange lava I sio ku malo na mafuai yo ngo kuku lai ko kongo le ngai mok kalofa lo ku malo pele saku pai kea e pele awe ile nganga male lok aisa awa so se kangaka lava nga fa ngau maola ko kongo le ku malo e mafar koko e ma fanga koko e ma fanga le mafkanga awa saka ko wola ma miliking of akas ya sauma lo ko sila mai ma va ya faka lo faku ilo ngu piko ngu wali su la inga Samoa le oi lo lua ko lua ka vu I mangsu ole ainga fai mai nga mua ya inga Samoa a fio ku meseve a fio ka pau ala la kai ka pau le fango ole mamalu lava lea I la kaua faka lo faku ilo ngu sak fio lawa fio ngar sao fanga nga malo ainga ala la kai le makua fia ole mamalu lava lea I la kaua faka lo faku ilo ngu I vai nga wa la fio asiaka masiaka a fio le ngofo felo la ilo ko ainga sa siaka ole vai malai oe fa ilo po I kumoa wa oe fa ya I kumoa ai yongo ya puli ya wa sala fai yongo winga oe ko ainga kumoa I pule ongo ai ole ko ainga fo I pule ongo I kumoa ngai a fio lawa fionga kupa I vai lingi ole vai ki ole ko mangu a wa le va kau nga fangua oi ngai kau le kaua mafu ai ma mau ai le uruai ka fai fa Samoa le kuia anga le kuia kua le nga ko ai keli male vai kama soali fio saval mua mar suafu al fau kea a fio ka pau ala la kai le mamalu ngofo apule mamalu lava lea le ala kaua faku ele susu o la fainga luenga ko kofi ale kua o kama fa sau le langi iso se faka faika ulanga ko kongo ka ko kumalo faka lo fa piko aku sio kama fale nganga ya William vai sangoke male fale kua ya la upama fa pero lua sa se lua I fa fia u pule aonga ya ku ivangu mafoua mo lua fale kua fa pea le mamalu I lau mua lua fa pea le mka ngaluenga I vaenga fa fikai yo ko ngaluenga fai o le kakalo ma fa ngongo mangu ile kua awa saku pai kea maonga kangaka ia manguia le kumalo ma maua pea le fekau siai ma le ngofo fea lo fangi le fa ngaloinga le faukua I farkua makausi sao ao makamai kai ma au nga fa pai o ko lava o le pai ma le auli kai mi fainga ka le malo se le ku malo wa ko le fo ma le manga se ya o lava I yalo ma ka ko fa mangau malo se fua malo le langi mama mai le kaele o le loko ma le nganga mo moli aku le fa kai kele o ma ua malo ko lua e maise o ma ainga uma I la o kou faa ea ua ko la o kou pure kou I la o kou faa sa ili ma le filifilinga a lo ka kou I kumalo ua ve ai lo ngei faa kauwa fai mo kou sui fai pule e au ngai le ka kou I kumalo e ala I pu fai o malo ma le Palemene o Samoa fafikai ke lava ola o ko pule lea mangaku e vai ma valea ma faka va ko aunga ai karikongu e manguia faiva ila o ko kakalo ma la o ko kapua inga manga ma la o ko fa ma losi mai
ka ko ke kau soa whakasi le ka ko ngaluenga o le upumongi e ma se avenga ma whaingo fie pe a ka ko ngalu lue whakasi vea foi le ngei kulala wa fionga tfonga fikalai i le wha ngalo foi ka e o akwa war ka kua makavela ala fionga ya la kafi se rafi o le sa se e mai le kofi o le ngei kumalo i le kele o kausanga o mori aku le whafkai kele lau a fionga le makua whawhekai mo au ngalu wenga le lei safa kingo mo le kako i kumalo i ngā kausanga i kele sa e kau a veri kofi wha malo kau kua malo ua e malo whaiva ua kau mamafa ma wheingu le kumalo i lau maau wha malo whawhekai wha manguia le akua i lau a fionga sio uso ko wha swafa ya asiaka kua sivi sa ma ko kau wa fakas fa fikai de ka alu fa ka sala fa fikai ka alu fa ka mali o ka u lava le uso wa sa ka u fa kasi ngei paki fa manguia le kua ile ainga ma fu fanga u ma le lumanga fa manguia le kua ma ia fa fu loa lo soifua le ngalo le paia o sia komiki ila o ko fi ka ikunga au wale fa moe moe sa o ko kimuia la inga masaukia au wale kau mafainga ngei fa moe moe le wa kau lo ko ai afikai lo ko fa ya ele ai se aulo le ai se a rio kau yai lo ko ngaluenga fa malo fa afikai la wa fionga ile fonga fikalai e fia fa mawinga fo ile fa fikai ainga mawo lo ai kau malele mai ya kungu mamao lo ko wanga le lei mo fa mo moe pe yo nga fa kangsia i fo i la o ko so swang ya Australia ma New Zealand ma America ai mai se fo i la ko e sa malanga fa ko mai e o mai la o ko lango i de ka ko fainga palo le fangalo inga nga yo ki nga ma ko New Zealand sio ki nga sa ko le iva sfulu ka usanga i ma singa kenge ai mai se o anti o lina wa iva sfulu ka usanga fa fikai de dua kalo fa fikai de dua ka puinga ua mangui ai faiva alo ko wakali na o fionga le fonga fikalai ua fa pau mai i se leo le ngei kumalo ai ole ase fa fonga la o fionga mal mauka le ase upu a sopo uku ma ua sopo la i lau fa fonga mar kau ma faia fa mole fa ngalo le vai o sui a pele ala o fionga fonga fikalai ma ua la ko fa paia ma ua fa unga mele langi e wai le fai ngo fier ngo foa maninga luenga o manga lo fangia le kua le fionga ile li Palemene ma ua fa malo longa ma ia vave on ko fa foisia longa manos a wa longa vala winga mar kai kai ngo le ka ko wa ko ma ua ko fa ia fionga mingska se lango sui mingska fa manguia le kua ile o fionga kai kai ngai ku ma lo sui kai kai ma ua ko fa kua ia wa sui mamandu le ngai ku mo fa kai ngal doi ya o ko sunga fa lunga makanga wenga le malo kanga wenga ku ma o ko lava kua ku ia ile ka ko malo mudiai se fa kai la o fionga ile failo kusi mal mamandu ka ko office ma o pe lo o ko wa kamai mar malos awa ngaduenga mar kau kuinga le Palemene o Samoa
Manguia kapuainga lu kumalo. Manguia kapuainga Samoa fafonga mai. Manguia fongo uso Samoa. Soifua mai manguia. Wa famalol sa no fatamali sa paitea se vaiane lo fionga administralang lango tupe ia wo se e mai ai tofinga. Wa o fo i lautia lele malia i lo tu malol o tap mai. Ia na se e ta patu lia tale alofa maleanga le lei foi o le tua i ena no foi le no fo le tu malo fa manuia le tua i tofinga o tofia ia i la o fionga. Ia o lo tala pele avanoa se si sui a wale saunoanga fat tau le tala o le tupe maleanga fa lo o fionga le fonga fetalai. Ia o le wa ma watu o le wa tu la mai ale ya sei malia lava lo fionga ile swimming star sei tu atu lava noi ile le sui o fale ata fa le ona tu la mai le sa fa ina pe ala mai pe lo un fanga lo to fa ringo matua sa no ia wa no mot au fai pe Paftai la fionga fong talai mole avanoa nei tu malo. O te fatulo watu ile pa ia maolunga o le maota o le Palemene nei tai ao. O wale pea mabaita ngutu. Wa maota tau ave wati a fau. O le fau tunga tangi a Samoa yona o fai o malo. O le malae e lipo iai o fai o Samoa. E tala fulu ai le tofa. Ma le fau tanga o. A wā sui se fono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Ia tulauna ia le paia o taiao malaso. Te whatulau atu i lau fionga le fong talai. Fio lau fionga le sui fong talai. O tātou le whātasi nei ma le fionga le li Palemia. Tātou tālu sa ia le apulu i tō whanga ma le whalehefu o le taitai o le malo. Taulu finangalo le tua ni afafu to fa foilo no soifua lau lei. O taliu mai fa waulo na vala o liaina. O te ofolo fat foilo fionga ile sui Palemia. E fa pe foi min star capineta. A fio min star lango. Ya fio foilo fionga il taitai le tua ngai va pe foi sui taitai. Sui mabalu umba al Palemene. Wa tato fatasi nei taiao. O te ofolo fat foi il falulunga va fala toto tu maoti o tato malo o tato fatasi nei taiao. O te fatulo o foi il paia Samoa i lo tapuinga. O wale fio lo fionga i lea mamalu al malo mal masiofo. A fio le fionga il sui al fondo sui tofia mo to faltua. Fio lo fionga il fam sinasilie va pe foi. Le fionga il presidente il famas longa fanua maswapa ali mas mai tai il famas longa ala poptonga o faulunga o malo mai fafo o te fa leo ina foi le nganga fia pa yatu wa e tapo inga a Samoa wa inga malato tama foi mainga le songa yatu mo mapule tu au malato ai gal tai mo le va fonti ai tanane foi sua mal vai fanua fo mai tulangi sa ole masale au mua ma le laudiu sa lua fatui ma lau va toto pa ia el modua tele man finga malo atuila manua wale fior consiglio fa per foi lutena kovanda ya o pa ia na Samoa o pa ia wa uma ona te fai toto te fai toa te fai malo o pa ia foi wa uma ona te fai va falo polu tulou na ia. Lau fianga al fong talai o lea ua sila le langi. O wal tatou taulanga molia lau fianga il nei tai au. Ia tauia ina sila mai fonga alofa o tatou mtai sili. O lea tua o le mad malo. A wina mailo na nganga paia tau toluina suis fono umo nei maota. Ia o wal tatou walu feiwa le tatou ngaluenga
ua filifili e nai tātou mo le nei paia inga lona sifuru ma le vanu. Ia fo ia tuia la le viinga le whanetanga ma le whamanu i lo tātou atua man malo o ia lava e aunga uma iai mea uma tātou te mafo fau iai. E lau fionga i le Fonotaga o lea wai luma mea le tala whatatau o le tupe. Whaftai lau fionga i le maitai minsta o le tupe. Whape foi le mtanga luenga o tupe. Mai i lau mātau iai i le tala o le tupe nei. O le whamae aina lea o le tala o le tupe i le lua afe, lua lima, i le lua afe, lua sifulu ono. Mai leo atangia ai tūlanga o le whalau iloa. Ma le anawa tau a le whatua tua i le atua Samoa o tasi e pei o na whalau loa i lana whalau loa i ana road show. E mau tel tonu o le tala o tupe leo lo manai nei il paketi o le lua o, lua ono, lua o, lua fitu. I o nā leo te manatu o lea whasao mai au lau whiongal mi stapa whai o lea. O lea ngā i ai fuafuanga a le tātou mālo ua tūlai mai nei. Ia awa ia le folasia fo ia whamanuianga mo le tu mālo taito tasi lima sur tasi e pei o na folasia ele anamatau. Ia, au le iola tula se pamtalanga i le tala o tupe lau fionga i le Fonotaga. O te avea lei avanoa tā ua. E momoli atua i le whaftaitele i lau tu mālo. O le atanu me le wha. Whaftai lau tau tantonu ina pe oa. E avea mo tau whonga i tonu al Palemene o Samoa. Whaftai lau tau whainga whilwhininga. Whaftai le loto mau. E mai se o le mati ina o le whainumela. E mau ai le whatuina o le whainga malo o le whatuatua i le atua Samoa tasi. E pe ona ua pale mai nei e whatauteia le sao le tātou atunu i nei vai tau. O moli atu le nganga whaftai. Whaftai tele le tātou tu malo. Ia whaftai at foi ia i la ua sa mātou tau wā. Lau a fionga i ngafo atoe Pepe Christian Friend. Ia e whape foi le to whai a mapu. Ia wata oto a whainga whawai al tātou tu malo. E le uku vai kofo i eises. A uma at paroka wa uma. Le eises e ma whau e aweng maka upu whamsinonga wha maasiasi e pua le tu malo. Le eises mea whape ngā whainga whawai ngā le uka oko at kako ku malo. E whaftai ngā whaatoe lo nā mana ia. Wa le malo foi le kam whai mai o le chapipi whahai whai kangi whasanga ia kia. Ia, moli atu whaftai tele il tātou tu malo whamanuia le atua il tātou tu malo. A e tapo i mai ama le manuia. A uma whamanuianga ua fola ina e le whainga malo al whas. Ia, o le atau mwhailawa e lufi lima le lei. Le komiti ma au nei. Ia, awa le manuia o le tātou tu malo. Ia, le paia le tātou tu malo o le nganga whaftai na. Whaftai foi ai lato umalawa. O e sa alolofa mai ma sosa ni mai. I le tātou whainga palota. Le tātou maftanga i Australia. I o wainga ma uo. E whape mawhoni maftanga i New Zealand. Whaftai tele lava. Whaftai foi ai lato umalawa. O e sa alolofa atu i a te au au iai li whanmai au kilani. Sa whapea e ronga o te mwhaiona u saule. I le teimi o le paloka. Peitai. Ia o le alofa le atua o mwhaiena patanga mai au le whamai o te sauai. O ana mana o kwal kai o ke ngofo mai pe o ke maloa i lo paloka pe a kusapo lau kei ngusila. E ngau whaiaku ia lau le ai o ke fia luakua ia le ngau saua il paloka e whaftai tato tu malo i lo tau alofa mongi ia ke au. Ia uia o e nisi suinga lo tino ia lefa o koe whai lolo vai whapi. Ia o koe alu huele le akoa. Ia ko sisira mai foi le o koe raku foi kako whelai.
ia manuia telele tatou tubalo wale no mala ia nei pa inga etapo mai male manuia o naim ta upu ia fia fa leo inai manua mawalo wa noa le tatou tumalo lo afio malala i fanua ia e tuamu auta o lewa o vaia ele asesinga ila sonna o ro waiai le no fanga lewa fata funa fa la pis enisi o le mamalu le tunu wa la foatu ia la pisi ma le fa wa uma no fautu ina ia o to uma ia le ela talata tu no fanga ia inga ia vai uma kanga ia le wa ko bakula ko la pisi fa singo ia le no fanga oi ta fangata la fo ia la ko papa ele fai ngai yuka kwa mbo uka ngi me ba ko ngi kinka vale mangi me ngasu aku ia o fanua o malo loa fa ngai tatou ia o le fautuanga na ile tatou tu malo lo fionga ile ni min stawa onga lo fionga ile la un fausia ile pa inga lena tona ia tunei wa uma na patulanga ele fionga ile ni min sta sayai male pulesidia tanga luenga le fausia leo le fale a onga fo to amua Masaina Primary School ele malo tele o Amerika pe tai o feuta na inga ia le na toa mai nei ina ua fafu sei ona tulai mai le me le o to fai nei tato fainga palota o le lao te tal sanga ina ila o fionga na ia fa mautu mai tulanga le o le wa uma na mato feloai mo watalia foi Amerika le tal sanga nei mal committee e fausia le fale aonga le to amua Masaina Primary School le tau tasi tesi malelima miliona tala ia ma ole fia tal sanga toila o fionga le foi wa uma na feloai atu le pulesilia lo tom tanga luenga ia e fa mautu mai tulanga le ole nganga wa o a fea ele tulea ona e tele ni sita penanga ale komiti a mese foi o le mato fale lua o toa mua Masaina ini no fanga e fia ta pena ina mo le fa wawina wa onga fanau i to tonu le ono masina le fainga luenga le mele lo fionga le mista pa mole e tal sangaina lo fionga mo le fa mautu ina mai o le tulanga le lo fionga ele mista o felawa ingama ala tele o le mele tupunei i ta vale la bebea o ta taua ona faisa fufuanga al malo ina ia insure uma ta vale fewa i lunga le ala tele it's a must ona o le tuanga nei ala velta vale wa mawaya so ele ska vale le se insure fail fenga inga avela ka vale e ave fai e kongi e pide fiu akuli e ka kauanga so se ta vale afia lunga la wala ele ka kaunga ko e pasia pe ale ai se insurance sila e la fionga ele le minsta ia mai tal sangaina foile le mata upu ina ia sila to iaile tato fenga malo lo fionga ele mistao pela wa inga mal tele o nawa tu inatu le mato tusi ile mtanga lwenga ina ia watu se asesinga ale LTA ona o lo ia vai nga tupe mato poloke ki o lo tafia ele official tupe se ia verify ko ele mtanga luenga ele vai nga tupe le safa nga e fai ia mato awala nga lue le awala le safune ma le awala le to amua e ma o lo talia pela o fionga le ministafa mol lo mana o mia le o atu lo to mtanga luenga
sila ia il fatinonga o ala ia o wa tal fe ngai ma fainga fa vai o ke le no foi po la mea lenga na ko e ku fole alti e ko ya siasi ia wala o la ua le leil fa nga solongo o nga luenga ia e pe tasina tu ile official o polokeki ia ko sila to ia ia no wo mai le lo fionga ile mta upwal nei o tu la fondo le o le LTRA lua fe malval e to tele le mamalu o le tunu ele o mala malama il tu la fondo le o se tu la fondo o matua onga tele. This is a cunning law and must be removed. O se awala ua maita wina e whaali liu e se nai whanua whaaleanga nu. Au keo whai o ngai kula whongo a lai whike ngai mal whawai. Lau whionga ele tai al malo mal tato whainga malo. Ia silsila ia il tula whono lea. E matau tia il tula whono lea. Ma o te whautua ina fo il tato atunu o atoa. Aua nei whaonga ina il tula whono lea. Ele lei mo tatou o le awala elisi ngā koel whangua a le mawhainga e wha maua ina nonga tupe a le mawhainga kongi o le awala na wa fuafuaina e le tūla whono lea e li liu el whanua e a vema whanua sa roto o matua white na i lawa ma le tūla whono whawai mea la le lau whionga i le me li whasa o lau whionga Ia olo ia whau la mea se i ono sai mai le sui manu olo ia sa olo whionga le tai rui tuangai e le whaipule paua le mea lai au mai e mwhai o na risi le whanua whalenga nu e tai pe o risi e whai whale o loa e le whai e nei whale o loa ai mna o risi se laenga e whai e se whale o loa o na risi lea ale tulanga le nala e fi mai o ia le fionga ia fi me o ia le sa o mai el tulafono il Palemene pasiai o le matua se o le mtau pulo o mai el sui ia malo fafta ia o le finangalo la vol sui o lo faria nga il malo tu nei o lona lava fina ngalo sa loto e whaali ai fo ia vaenga wo ia i saunoanga ia ai Pera von Talai o le mele tula ia tuai o na tula fono o man pasi el Palemene ne le o mau atu lau fionga i le taitai o le tuangai o lea lava e mau atu tulanga lea o lea fo e lilifa al fina ngalo i se teu ngal tula fono lea lava ave le fina ngalo le sus fono lava i o le tu malo anga ile malo tu mai pe ia se fato fala inga tu langa le ale uma wato tu la fono pas ya fa waule ya tu la mai lo fionga de supania ya ye se nga ngai ala vela sa ndanga na fionga fala te fa ya atono le ai telefoina no hotel nei motale nei tu la fono e o afoi il famsinonga un voito auto i un al famsinonga veto io te la ie se la mon le sa no le fionga ile te tai le tu ngai le tu langa o le lisina al fatinonga alis la fionga fonte lai e te ta una le stala le lis il lalo le sua frutangate totas o le stala ina la o lona wing o lewa au mai mai pula le ai i le pula le tangate totas ina ua le stala i lalu itu o le whaunga il tu la fono la i peo le nganga le na wala o le pula le tangate totas e whairon pula ala i e le whatinong o le whamani nonga la sumato vai la o whau tu langa il tu la fono malanga whalor ya famalo faftai lo fionga supania pe lava o so atu o le fina ngalo lava i o le se on sai malava le au fionga le suita itai o le tuangai o lo watu fasi silanga no fo o le fina ngalo lava i o le sus fono lo falia nga i le tula fono a le tula fono leo mai ana pas
o le finangalo lava i lo sui o lo sauno nei ia fatatau anga i whainga malo fo i mavaenga i o iai pe o iai se te unga le tulanga lea na sa o lo fai unga o le pau tulafono leo mau pas se ono sai malo fio o le fa fonga mai tangata i saunoanga se on sai malo fio mai tai o le tuanga i o le si fa o matu le saunoanga e ko kilo iai le malo ele manat fatu o le sui o leo mau atu se o le solifono foi le avatu fai unga no foi tu lai mai sui o le lava tu avano atu o le finangalo al sui o lo fa la utile le finangalo sui anga ile malo a se taimi foi Itali manino le minsta e o le tu la fono le a pe ye ni fai nga fa vai ma fai e o na ye ni sui nga e tawala mai se tu la fono tau fa off ia o le manatu le no fo le melia ia malili se Itali malo lo fio nga tai ma sui tai o le tuangai le foi o sauno manino ia le afionga sui Palemene tu langa le e tatu mali ia e maua le atoanga o le vaenga pe atali manino malo tu la melo fionga ile sui fa wa sauno o fionga le fo fetalai tu la ia toa le ava mal fa alo e tawai ia la se meo e ava tele ai le mauta nei male tanto nunga ia vai monga tolu ole Maota nei o le li po iai ia ukfai o tato malo mai o lo mai mo mai fo il tato watu no i so se tafa lava i tato fai unga fai e fa pia fo yo saunoanga e falelea e manite tino le fa longo e saunoa se su yus fono a mea ta atia tu la fono ai o ine o le ala le sao e mele sauno o se me fa sao po se me fa matalanga ia saunoa iai e au al faunga ina tu la fona wa mai ana pasia o la sa o mele te finangalo se me fia wai e lua me tu la yen sui o se me fia fa sa o po se me te fia fa ma le me fia fa sa o le sa unoanga le sui fa le ata fa la o fia le fa pe me na te fautu ina tanga ta uma ina ia au ani faunga ina tu la fona ai o tu la fona lo fia nga pe ona e mo si le fia fa le ata fa ma sa unoanga na fa wa tu nei ele maota e pulea ma fausia tu la fono Samoa ia malanga fa alo lo fiong ia le ua ma watu lo finangalo ia ono saunoanga le suilato e ma o le finangalo ai le tangata o le ele ma tangata la le lisina le e fai alla ua fianga ale finangalo ai le finangalo fai e tu so le tu la fono ale o ala e uia le tu la fono e tatia tu ai ala o le vaenga na fa malu watu tulanga le ale tu la fono o mana pas o le au tato lo o mana pasia ele Palemene a nisi vaenga e te wai o mafuanga nga launga faleata le tu lai mai malenga nga falo tu lai mai faleata fa wa launga aftai lo fionga le Fonotaga o le manino ale folsanga ale suio faleata fa e winga il tu la fono o le au ke makwa mala malama le le wa o mana pasi tu la fono ala fautuanga le vaku le malo e to sila i le onga tu la fono o le mtau puna e le se bela ko ku mai fu ma ke mai fu la nga falaka o le nganga falata to e va ai le malo il tu la fono to e va ai le tu la fono Pengal from Talai se le o bayang upu fa valea fa pe fa kongol mok e ia le abango makou e mfai o mbako kukola ya maliela o fionga o e sangwanga e le fekau maliela o fionga tai le tuangai o le fa wa la unga falea tolo ye lo taimi pe atali le malo tulanga lea se ia sa unga falea ta male vaenga lea o le fa mamla ma to le Fonotaga vaenga lea se Itali manino le malo mal minsta e o le tula fono lea ia ona tatu sanga ia ne le au ili vaenga le malanga fa lo ia o motoa o ia le au tuanga lo fionga le Fonotaga o te fa malulu o foi le motor Palemene le tai au o le nganga la vai o le moli o atu le fainga malo ia mise o le tula mai o tula fono foi o mona pasi el tato mota mise o tula fono ia o ia ele tato fa vai mise o tato constitution i tula fono va pe e o ia ele tato tula fono fa vai ia pe o le nganga na ele o ia se fa vai
Anga fa pe o ia fa vai le mfai o pasia. Malia mai ale finangalo lo fionga le suite le tai le tongai malia fale ata lo finangalo o le wa fa malulu atu le no foa se ia lo finangalo mai le vaenga ia se ia o tai italian malo ai fa wa mai la usanuanga ia wa tai wa se ia le finangalo lo fionga ile fong talai o le tasiam ta opu e fia fautua ina el tato malo o le tula fono ale au te pisa so atua ia le se tula fono o whainga palota whaftai wale o ongi kangi ale ku ale hisa pipi le lua sulu lenga folfola kai o le kuangai a waanga whape lakalaka ngu mela ia o mea ngā fo o i ka kou e wafkai ngā le walu kangi ia o le whamasinonga ia lea wa ke le fo o isi mta upu ia leo maka waku wa koe whaui i kua a lau lawa ia whautuanga i le mamalu o le neima wata o aia se fasini whaapa o aia sesi au kākou e le aisanga kupe nga whaalu i le whenga pālokanga e se a Samoa ia ngai ngu uma Pasifika malalulangi i le kaimia whenga pāloka i le auto waa mai o kangaka pāloka i mana onga ma mea e maa ngā oai i le kaimia pāloka a o lae e ke abea i eire kupe e le karwhengai mal kula fongo me la lea sau kam whaiak foil pa inga kalwai ia e whai noa ko se minga e sau ngō mai de kamai kai fwoi sa mea palmia kalwai e le whekau in ngā kula fongo ia a o laua ia whautuanga e le lei ona allocate se vai ngā tupe e whai ei whaalau iloa le sui ia Lawa fionga fong fitalai. Malulu atu sui fale ata o lo tulai mai whau la vea sa no mai sui o lo tofanga o le mata upu e fia wha malam lama o tele o mau o le leipol sa o le sa o sa noanga ali sui o lo whape mai na o whape atu e le o sa o tu la fono la ia a whape o le winga le o sa noanga o te wha sa o atu la o fionga e le se wha mtalanga whape na o lai sa o le tu la fono awa o le avol tu pel tangata o le wha atau le na o lana palota lawa fionga le whang fitalai malo sa no le sui o lo tofanga ia lau fionga le fono se on sai me ale lo fi se tu atu la no le sui o fale atu e o ue pole tele nga o la kalai mo ku o fo ni ku malo ia ya le fa lua o nga pe sa mai de makuku kangi asa maka o va fo ma le uso vanga le o le a se me o fa ui la ve se me fi fa sa o por o le me fi fa sa no la fion sa nga ave fo ya o pa sino nga mo no nga lua o le la ve mau le sa nga ma fo kalenga le nga maku pa inga kengi it's the most corrupt elections in the arena of politics sa nga le kalenga le ale ka ke wa lo ya le la ko sui lang kalenga lang wa ai amol mul e le on halo of kalenga ana sa ka ko i mo man fa lo lava ia o le o ma wa tu le ia se tu la mai le sui o fale atas la se me final se me fi fa sa o pe fi fa ma la male le sui lo sa no la o fionga fong stela o le me fi fa sa la ngo len sa no mai ale le ngo matua ai longa yese ta se o bauta ne e vese tu le o te moli ma watu e lima su nga tu pena o tu eta e uma le fenga palota na no atuare su nga tu pe la faile ma tu fono ile petesa na la no le vese tu te le ve fa ta tu pe ma tu malo anele uma al palota wala no fa yo tu le tala langa o le o tamanu manu langa sa o fa masino sa o fa fea o mela lo fa tu me fi fa sa e le se tu pe no fa nga ina la palota man fa ran ia o le wa ma wa tu le finanga le sui o se fi so ania tu nen fo le va nga le o le sa no nga ia le sui le o tu fa fonga ai longa
ai longa o lona winga o lona fina ngalo e tau mate fo lele ai longa i se le fa nga ina se tu ai le fa pe ua matua i longa na ta watu se suafa o se tu malo po se sui tau va o le melia se yo to fina ngalo o mai al palo to le o tu mai le fa nga malo ta to fo yo tai o le tunu a ta to o ne e to so fa la o ta upulea ia o to so i mal ta to ngalo ngal ne ya sol melia mali ia sus fono mo o lea ua fai le filifilinga le atunu lea vo utatu to e pale mai a veo to o fionga matai o le atunu lau fionga i le swimming star ia sauno mai fa mai lau saunoanga mananganga whalwalo ia whaftai lau fionga i Fonotaga eo te whamalulua fo i fina ngalo o suis fono o tato maota se koa mai pea le kai e le whapea ua Pai aku se whamtalanga o ngā whaasingo kongu le iake oe. Lea manino ala o whamtalanga. Ia a whai a eleisa o kupe ngā whaalu pāloka. Ia masalo ngā oe ala ka ngā kai leisa kupe ngā alu pāloka. A o ka ngā ka umanga i ngofo aku e mauki ngoa ngā iei kupe ngā whaalu pāloka ui o lea. Ia o ke loko ma le sui hoi o le pāloka. Se le o ngā ngā solo. E so i e sa ngā solo. I sui. Kalango oe ya ke oe le o mau atu lau fionga le teitai ia o fionga le Fonotaga ia se tu lai mai le fionga le teitai ma tai le manoa e o le ai whalongo longo ma le toa e mari ar fina ngalo sui a whale atas a whale at wha ai tau na wha manatu atu lau a fionga a wha ua tatu se e se ma mta upu le o lai ta oto ia mta upu ruma wha masinonga teimi nei le sa fa sa lau men newspaper o le sa fa isu yo la afia fa sinonga o tu langa na lo fio ngata no fa na tuat na na fa nga so lom ta pu teknik yo e le ala fo le ala o fio nga le su te tai le tu nga la ala fo le tu ala lo tu no fo e te orta mama tua le ngwa matua ia fa pe fo le ma o lunga lo fio nga le minstala ngolang ono lo ta oto luma o le fam snonga ni so fam snonga winga fa nga palot ia fa o mai al sa no nga se si vai nga fi fa le ia le tu malo ma nga fa lo ia fa fa ia tu lo fionga Fonotaga ia te fa malulu tu lava sui fo wa fiani o la to fina malo ia la o se malea tau le pa ia o tato tu malo fa la ta no me la fa ia le o to silsila ile na tau o le vai nga fa o fa il fa tu ile tu sa mo o tasi o uma on folasia i ia na fainga fa vai pe fa o la tu lai mai e mai tapo e mai mal manuia a fai o la o mai le taimi fa tau nu ngai ia folanga uma wa ke lo la va tau nu ele fainga le ka ngu yo la tam fai lufi lima le lei ele so swani le al malo ina ia fa tof sia uma ia le tato tu malo ai mulia isa o paftai yo wa inga uma lava ia tunu e mamao ia e fa pe foi Samoa nei o e sa la to langoina le fa mo o nei mo le fainga filfilinga le tunu paftai lo wa inga sa le lo to fale ngam tua ale tawa mo le tu pai ale fiala fa pe foi nei foi tu pai o te tu la ia toia ale to masang tato ainga le tu lua sa tu mafono pa tai tele lava lo to langoina foi o lo to fa ma popo mo il temi o tato fa nge filfilinga sao to se lava ia tu no mamao ia esa o to pumpono wa ia e fa ma popo ta ko fa nge filfilinga ia le o tu lai mai nei e molia e foi sa o fa tai ina yo ainga uma lava o e sa lo fa foi ya tau fa tai foi lo fionga il tai lo fionga le li Palemene mal ta to vaenga fa tu le tu sa mo ta si tal sanga fo sa moli atu tu sai o lo fa ta fea ia tu no mau si ina nasenase ya le o lo fa le tu o to e fo i manuia ele fo o filia ele tu malo avema su fono Palemene ia moli to ele nga fa tai
Paftaina ia uso ma tua whawhine, se o tō lua ma se o whanau, o saifo e male tātou tū whatasi i le whamoe moe tōna sa lumana i atu nei. Mea whamanuia le atua i le tātou tū malo, tātou whanga solo nei pae inga. Ia tātou matai tū sawa le au, ia wāwhoin fōwhanga al malo, ia whamanuia i ngai le tātou tū malo. Ia whamanuia lau whionga i le Fonotaga. Ia whamalulua tfoi whinangalo suis fono tato Palemene. A iese upu ala vale. Ia lafo ie nuu le anae Porto Alta utai ai le atoa le atoa nona sa. Ia manu ia tele le fono usua Samoa whaftai. Malo whaftai. Me mua lava vi ia le ali ilo soifua maloloina lau fionga ni mista langlango mtanga ruenga soifua maloloina. Whaftai sa unoa i lau fionga au se launga tu mawalunga fo i le tu malo ia whaleata. Ia sanga fua e tapau sili lo malo silitino ia si tia pen mawalunga i la le anganga ia tu maufa malolonga le tua i lau fionga. Malo sa unoa. Ia olo ua tatala tupele avonoa nisi o sui e fia sa unoa. Ia wata le whatau urtupi. Ia o lea ua mawatu o lea ua fo mai de sao vaisi ngano mua. Le fionga le minsta lango pisinisi ala manuia malaipu. Tulai mai e sa unoa. Whaftai lau whionga le, awa no tāua, awa no ele au maua. Whaftai o le ua whano mala o le atu vasa. Wele a whea se tu o le ala. Ua pe tōni mutangi vale, a le ua lafoi whanua le whatautainga. Ua le foi ua mua one e sitia le whapolo ma le whasangi le taiao. Mo le atu le angango le whaftai ma le whamalo. Whaftai le tō whamana ma le whautanga tala. Wa le me moni lava. Le tātou mtawhai oi. Ia, ma le tātou anawa tau. Ia, e manuia mea uma. Ia, whamua le tua. Lawa whionga le whonga whatalai ma le pai o le maota. Whātura watu le madu o le Palemene. Whaftai lawa whionga mo le awa no tāua. Ai o te mua no whātura watu lawa whionga le whonga whatalai. A whionga le sunga, a whionga i sui whonga whatalai. Whātura watu fo i lawa whionga le Palemia. E uina le o sau whai mailo no fua. Ia o le nganga lava taritonu o lae tapu ai mai ma wawa ai mai le whaanga sorongo o le tatu Fonotaga. O le talo ia lofa le tua e sanga tului le manuia sau istaimi wawe o le lumanai tatu toi whelo ai ia whau au le nona wala awina. O te whaatulo o te foi lawa whionga le Palemia e mese foi sui Palemia. Whātulo watu foi le mamanu le kāpeneta. Ia e mese foi ia sui minista uma. Whātulo watu i laua whionga le taitai, ma le sui taitai o le tuangai. Ia whape foi laua whionga le sao whapito. E mese sui maru uma, sui sufono le Palemene. O tau paia mo o tau malu. O leo o tito noa i tono malai fono nei. E maota o Samoa. Malo whaftai. Malo le ngā lurue. Whatalo whatu i lau e whionga le whailau tusi. Ia, e me se foi lau fiso le fono a au whaitu la fono. Whatalo whatu foi o fisile o poulenga ma whala po tonga tu maoti ale malo. O te whātula o te fo ia wāre tapu i ngā madu ala ua whionga le au madu le malo ma lau masiofo. A whionga i sui o le fono sui tōwhia ma o tō masiofo. Whātalo whātu lau ua whionga le whāmasino sili. Ai maise li i ma tamaitai o le whāmasino. Ia wāfo le whāmasino ma le
ainga o whamasnonga. O te whatulo atu a wapa ia whaale atunu. Pa ia lava lea le fio tama mo lato ainga matama. Leo songa tu mua mpule i tu au ma lataua. Ainga le tai ma le waa o fonti. E au foi no whatulo i le tato uso le motu i sae. Pa ia lava lea i asua ma le vai whanua. Fō ma i tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu ni sae rua. Tō le whale ula ma upuri manu tele. O te whatulo tu fo i a wafa urulungo o e ka le sia. Whakerusia no uma i tono o Samoa. Ia e maisero nofo a whawhengai ngai so se whata whaitaulanga. Ia a wāre tō ngā ruenga le whanau no manu. A wāse manu i o Samoa mo tangata. Ai a veia e nei a wano tau o te whawhiloa i ma whaaturo watu. Sio i tu malo. Vai singano numeratasi. Mai matia i tu au. Sei pa ia whare tangaloa. Mo le silafia o nu uneye. A afia i a sau. A wala ma vaisala. O le pa ia lava le su mai ma fio maio a inga. A fio le whare whao soli. A fio le maupu. Au a fio nga tupua ma le au manga. Ia e maisir sa la inga sa tane a vai. A fio le whalewhao usoli. A fio le fio la wa fio nga le e a sa a lilo maiava su mai sa mo le oi. A fio mai la ingo ma vaenga. Mari mai sala fai nga oe. Ai mese oe le pule. Ai si o nu pele o awala le fio tapu maleati mantai mamalu mai to rima ma upu ya te oe safune ia fa pesi o nu o vaisala pa ia la valea le fio tapa au sur ngafa fio le aloli o la puipui e safune mtaulau neu ave ia ne ia vano tau e mori tuai le nganga whaftai si o tu malo o no la o tau pule tō ma la o tau whalo alo wa mawhai o no o tura i atu i tōnu o le Palemene nei o la o te talo ia alofa le tuai ma tau i atu i so o se awala lo o tau anga le lei whaaria e ala i la o tau whainga whilinga sa o loto ma le ami e tonu. Mori foi le anganga whaftai, i rea fionga le tai fono, sui tai fono ma malu le komiti o tupe maua ma tupe whaago, ma tupe tongi. Ono le ngā duenga sa whiangai ma le tatu komiti. E se foi le mātango foi ma le whaangai e tia, ia ono le anganga o le ngā lulu e whatasi. Tasi le whatu, tasi le loto, tasi le anganga. Ua manu iai tamu whainga. E whaftai ia o sina o si o tu malo. A me se lava ia tama matua sa o wasiasi iai. Ia fionga ia vai pule, mala e moli mal whalitua, ia siela. Whapea tama matua ia amitua na i taunga o fie. Tina matua ia si avii, ia whapea fōi tama matua ia moe lotu. Whaftai la o tau talo ma la o tau tapu inga. Ua manu ia fōi nei sui. Ua mori fōi le nganga whaftai. Sio ua inga, ai mai se sia whanau. E ui no ua lea se tinao le ainga. Ia e whaftai la o tau langolanga. Ia e mese foi na yo tua whawhine mo uso. Ia e mese foi si o uso o le lupe whaalele ni ainga. O loo ngā lue whawhai te au
i le e whakasai New Zealand. Whaftai maola, whaftai fo i a mori lo whaletua, ia mole lango mai e meisi o talo i tapua inga. Whaftai o ai ngā malawa o lo salau i tonu New Zealand, i la o tau Sosoani, e meisi fo i la ua whionga i tua nai kale, whaftai fo i le tato ai ngā mole Sosoani. Whaftai o ai ngā e sa lango ma Sosoani mai, ia ware tamo whainga o le nei wha moe, o te taritonu fo ia e whaangolango lava mea umaile mana o le anganga alofa Sosoani atu ma tau atu lo utou alofa ma lo utou anga le lei e ngomori foi de whaftai tele isi o tu malo whaftai la utou puleto ma la utou whaaloalo umawhai eno tu la i tonu le Palemene malo whaftai talo whaftai la utou whaaloalo maurunga e mulea i la whaftai ai me se lava ia e kalesia i whawhiangainga ma e kalesia ese i tonu lo utu malo ono la au tau talo ia e me se fo i au tau whamanianga umwhai e no tutu la i atu le mau te whono nei na ua whionga i le whonga whitalai ia e le tele a se up ai a veia nei awa no tau o te whawhitai ai le sa tu la i mai le tofi le pai inga ua tuana i atu nei le fionga ya malolo ya niwava eti malolo e momori foi nei tu la la fionga niwava ya e moliatu ya fa maisenga ma fa fananga ono le vala au pai ya le tua si o tina ya saina ya le talo ya alofa le tua e tafi mala le fanga malanga tai ya tulo na nganga ya maua sono no fanga file mu malo le tua faftai foi le uso sama to tauva ya taritonu a ya malo le talo fatau sala malo foi le onu sa ya faftai foi wa sama wa tala sa e watu lava e watu wa famnianga io le nganga lava e faftai ya tuai ya manuia o faiva ia e meise fo i lau pisnisi o whengai ma oe. Lau a whionga te taifono, ia ele uni a se up. Te taritonu fo ia ua vevela fala, ia mai manatu fo ia ua te tau o na whanga solo pea, ia ngaduenga o le tatou fono, o a lava le tala le tupe o tatia nei. O no wo o mai lea lau a whionga le minista o tupe ma o le nei whatatau mo le lua lima, lua ono. O te avatu fo i le lango ma le nei tu malo ia aware tala tupe whatatau le lua lima, lua ono. Ai o te fio o le fionga i le minista o ngā luenga tele o no mana onga si o tu malo ia e mana mia se talingalu pena tau silafia o tu foi se o tu va ai o se o mato nu e non e tele le titai ia e fai ngofia na afia ngalu o le me foi la wa ia a na pele tai e tu va ai ia o le tele o fale la o tono le sami e tu sa mare limas fumita le alu tai me na e tar sanga tu mo le nganga vai la o whionga minista o ngā luenga tele ia se iwawa ia e le tu ia awa se Sosoani mo le matu tu malo o te vai lupeina ma le anganga whaaloalo le saunoanga matango fia le whionga le minista langolango pisnisi ala manuia maleipa taluai o lea ua o mai le taimi le tātou malolonga e tuso le lafo na whamaunia le aso fono anafi o te vai lupeina le saunoanga ale maota sa ia toi tali o mai le malolonga o te whasisila atu o whatatia ese nei tau manga le fono au whai tūla fono o lana malolonga o lea ori se ia toe tau au fia i le tūla e lua i lea ori.
O e mo biele fiso so di la wina wa wu tampo di au me afale se no fanga fo la fa mo tu yai o lo yai le loli ala le jopo le bisia mo vai ona haya e fiso so di yang joy ele ngato le sefe ma yai o me afale ma u tama i le tibo a o le vela male asa fo yo le la o lo yai fo i le lifi mo le lifi no u tama me afale mo mafa fa so tai de numera fitu di valu o valu o le email gory@fmradio.ws fa fa ngofie ya joy ma sefe ya me afale